Gue tahu jadi dewasa itu gak enak boy, dimana lu harus kerja dan berhenti untuk bermain-main. Lu harus mempertimbangkan semua masalah yang menimpa hidup lu tanpa harus melukai siapapun. Gue tahu di saat lu marah, bingung, capek, sedih, lelah, cuman bisa lu pendem sendiri. Gue tahu kalau sebenarnya lu pengen jadi anak kecil lagi, yang disayang sama orang tua, dan kalau minta apa-apa pasti diturutin. Boy, hidup itu berputar. Ada masanya dimana lu disayang, dan ada masanya lu harus menyayangi. Ya dengan cara lu harus kerja, maybe menggantikan sosok ayah yang sudah mulai menua. Dan sekarang di saat lo udah nyerah sama keadaan, coba tutup mata lo, diam dan pikir usaha apa yang udah dilakuin sama bokap lo sampai saat ini. Apa cuman karena lo lelah? Lo akan ngelupain mimpi lo untuk ngebahagiain mereka? Coba pikir, masih banyak orang yang belum lo bahagiain, terutama keluarga lo. Tapi kalau memang lo belum bisa untuk berhasil, bukan berarti lo gak bisa, tapi karena lo kurang berusaha.